Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bar wä pal piny kɛ lɛr dan banɛ liŋ. Ɛn lɛr ca lat ca tha̱a̱ny nɛnɛ ca nɛy da̱ŋ dhieec ca kɛ näk rɛydiɛn nɛ ŋuan kɛ wuni, ram kɛl ɛ cek, ca kɛ näk ram mi kueckɛ, ɛ jɛn lɛr dan banɛ liŋ. Ca lar ni ɣöö tëëkɛ ram mi ka̱n ŋa̱c mi ci naath dua̱c mac kä Tonj North County kä Warrap State, ɛ ram ɛmɔ cɛ nɛy dhieec näk kɛ ram kɛl mi cɛ moc kɛ buɔ̱t rɛy wecin wi̱ni. Kɛ nɛy da̱ŋ dhieec tin ca näk rɛydiɛn tëëkɛ ciek kɛl ca lat ɣöö ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔkɛ kä Waw kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä juɔk, gua̱a̱th mi ci nɛy diaal wä lurä Salva Kiir Mayardit. Ɛn Salva Kiir Mayardit gua̱a̱th ɛ jɔw thɔŋ mi kɛ kui̱c kä ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ kuany kɛ ruɔ̱n 2024, cu riɛk ɛmɔ cu wä tuɔɔk ɛn wi̱ni. Lat kumɛ diaal ca lat ɣöö cikɛ wä thi̱n, cu mɛni police tin kɔn gaŋ kɛ wec, cikɛ wä gua̱a̱th ɛn te Kiir thi̱n. Cu ram mi ka̱n ŋa̱c cuɛ ben, kä cuɛ nɛy da̱ŋ dhieec ɛ tɔ̱, cuɛ kɛ cu näk, kä nɛy da̱ŋ dhieec ɛ tɔ̱ kɛ ji̱ cieŋ kɛɛl. Cu kɛ cu lɛ mac kiɛ cɛ kɛ wä mac kä cu kɛ cu näk. Nɛ ŋuan kɛ wuni ram kɛl ɛ cek. Ca lat ɣöö ci ram mi la kuäär lääri mi cɔal i̱ William Wol Mayom cɛ ga̱a̱ŋ jakä ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ɛn tuɔɔk riɛk mɔ kɛ jɛ wä guic gua̱thdan cɛ tuɔɔk thi̱n. Ca lat ɣöö ram mi dan näk naath kiɛ jɛn näk naath lɔrä baaŋ. Kuackɛ duɔ̱ɔ̱pdan näk naath kɛ kui̱dɛ kɛ jɛ kiɛ duer mi tëëdi mi ca lät kä jɛ thil ram mi ŋäcɛ. Ca lat ɣöö kɛ kɔr path ëë pay wä bä, cua naath cop kɛ 14 ca kɛ näk, kä cua nɛy ti cop kɛ ŋuan cua kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t bä rɛy wecin wi̱ni kä Waw. Ca lat ɣöö kumɛ a thi̱n bɛ riɛk ɛmɔ go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ dee nɛy tin kɔn i̱ la̱t kɛ ti jiäk, dee kɛ jiäk kɛ jɛ. Kä riɛk ti kɛ riɛk ti tuɔɔk pa̱ny rɛy wecin wi̱ni, kua jɛ lɛl a kuec kɛ ɣöö kɛnɛ tɔ̱ kɛ ni ti tëëdi la na bi na näk ɛ lɔrä baaŋ kä kuackɛ duɔ̱ɔ̱pdan näk kɛ nath kɛ jɛ. Ɛ jɛ lɛr dan dee nuŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t bi yɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi thok Nuääri kiɛ lɛr tin kɔn lat kɛ thok naath bi kɛn cua cup guäthnikiɛn. Bia tekɛ mal.